Frente a los efectos al cambio climático, la población debe implementar medidas de adaptación durante los procesos de producción agrícola de la zona y la región. Por eso, Mateo Antonio Durán, mejor conocido como Gelo, y don Rafael Alcántara, dos figuras representativas de la labranza de la tierra, residentes en las comunidades de La Piña y La Canastica respectivamente, provincia Santiago Rodríguez, han sido agricultores toda la vida, poseen parcela de cacao y café, de donde proviene el principal sustento de sus hogares. Son agricultores conscientes de que deben realizar buenas prácticas para que la tierra no se canse y les siga dando frutos por mucho tiempo. Eso se llama sostenibilidad y para lograrlo hay que implementar sistemas agroforestales. La agroforestería es un sistema que promueve la combinación de rubros anuales con especies perennes o de larga duración, ejecutando a la vez técnicas de conservación de suelo y agua. Nada, yo soy Mateo Antonio Durán, me dicen Gelo. Estamos trabajando en esta finca de aprovechamiento de recursos naturales. Yo tengo 59 años ya para 60, me faltan días. Y luego tengo esos años los tengo trabajando agricultura aquí en nuestra tierra. Yo nací en la comunidad de La Vereda en el año 1958, el 15 de agosto. Y luego hemos crecido trabajando la agricultura, ahí esperando que llueva para coger la cosecha. Las barreras son líneas que atraviesan las parcelas, que sirven para evitar la erosión del suelo. Con estas prácticas se logra una mejor producción. A la conservación del suelo con barrera muerta, lo que nos sirve es que además de que nos ayuda con la erosión, también esas barreras muertas se decomponen y terminan siendo abono para las matas que se siembran en la parte de arriba de la barrera. Y luego, a través de que va pasando el tiempo, que ya van decomponiendo, nosotros lo vamos fortaleciendo con los aprovechamientos de los recursos naturales de la misma finca. Es decir, cuando podamos los mangos, podamos el cacao, se lo ponemos en la misma barrera. Y eso hace eso. Ahora, ¿qué cosa también hacemos? Hacemos la barrera viva, se la podamos demostrar ya con hierba mezqui, porque eso, además de que sirve para la barrera, también sirve para alimentar los animales, que yo todavía no tengo animales, pero tengo esperanza de comprarlos. Entonces la barrera de mezqui sirve para conservar la tierra y también para cortarle y echarle a los animales. Y que también fortalece, porque esa no se descompone, esa mantiene la barrera siempre viva. Con esta barrera, cuando llueve agua grande, los nutrientes nos van acumulando ahí y la mata ahí tiene más fortaleza. La produce más, como si fuera abono. Aquí en esta finca yo tengo cacao, tenemos aguacate, aquella mata que ve por allá son de aguacate, tenemos chinola, mango, ese mango que tenemos ahí es cultivado, aquí no había nada, cuando yo comencé a trabajar aquí esto era grama. Ya sembramos el mango, sembramos la chinola, el aguacate, el cajuil, ustedes pueden ver las matas de cajuil, que todo eso es sembrando. Y luego plátano y guineo, tenemos muchas matas que la naturaleza nos ha traído la planta. Ahora la idea del cacao es que como el cacao y el mango no se adapta tanto, pretendemos cuando el cacao suba, entonces ir apodando el mango, para que haya una asociación de cultivo. Bajar por la colina de arroz grañado y continuar areando. Mire por qué. Porque esperando el cacao, mi familia mueren del hambre. Pero inmediatamente sembramos uyama, que eso es ciclo corto, eso a poquitos días estamos cogiendo el uyama para que mi familia se alimente. Luego viene el plátano y el guineo a otro tiempo más mediano, y luego así subsistimos hasta esperar que el cacao comience a producir. Ojalá que llueva café. Otra actividad beneficiosa para las familias campesinas son las huertas familiares. Estas son unidades domésticas de producción local en pequeña escala. Generalmente se hacen en el patio de la vivienda y manejadas por las amas de casa. Sirven para proveer parte de los vegetales y frutas para complementar su alimentación diaria. Mi nombre es Carmela Guzmán, nací aquí en La Vereda. Nosotros de antes teníamos que ir a comprar a Villa la cosa materiales, la verde y la cosa. Ya nosotros no compramos en los mercados, ya nosotros producamos lo de nosotros, que son cosas de vitaminas, que nosotros lo que comíamos no era química de antes, ya nosotros no comamos química,
Ya nosotros sabemos lidiar la huerta, que no es con química, que estamos ya manteniendo, ¿no? Representan un ahorro de dinero considerable para la familia, ya que no tienen que comprar los productos cosechados. Desde el punto de vista de la salud, proporcionan una mejor nutrición a todos los miembros de la casa, lo que lo hace más resistentes a las enfermedades. En el manejo de las huertas no se usan productos químicos tóxicos y la diversidad de las especies que se cultivan en ellas representan una forma de controlar las plagas de insectos. Mi nombre es Domitila Rodríguez, soy de la comunidad de Arroyito Malo. Nosotros con la huerta cosechamos, ya yo he cosechado lechuga y ya sembrado. Y eso es de mucho beneficio. Y los ajíes también, tanto de lo grandes como de los, no me recuerdo el nombre, pero sí. Y eso nos ha dado muchos resultados. En mi casa trabajamos las mujeres. Sí, los hombres pueden, usted ve, hacernos cualquier cosita, un estante que se le daña la cosa, pero es las mujeres que trabajamos, mayoría. Primero mi esposo empezó a joyar, a preparar los canteros, lo acomodó bien y después se le echó el tielco y después empezamos a plantar la planta, a sembrar. Porque la mayoría de muchas cosas que hay aquí, nosotros tuviéramos que comprarlas. Pero si la tenemos aquí en hortaliza, no tengamos que comprar. Por ejemplo, la lechuga, el repollo, el cilantro. Y a nosotros producirlo aquí, no tenemos que comprarlo. Todas las mujeres, la mayoría, participamos en la hortaliza. Ojalá que llueva café. Ojalá que llueva. Estamos muy agradecidos primeramente a usted, de la gente de naturaleza, por ese gran apoyo que nos han dado. Una ayuda de nosotros, de un nivel de vida, de nosotros poder sobrevivir con parte de las cosas. La situación económica se nos ha arreglado un poco más porque no hemos tenido que comprar varias ensaladas, varias cosas, esos nutrientes tan buenos que hemos tenido en la hortaliza, gracias a ustedes. Ojalá que llueva café, pa' que en el conuco no se sufra tanto. Ojalá que llueva café en el campo, pa' que en Villa Vázquez oigan este canto. Los módulos pecuarios procuran mejorar la economía de las familias. Las buenas prácticas de manejo permiten reducir el impacto negativo al medio ambiente. Con el fomento de los módulos pecuarios se mejora la economía familiar. Con la venta de las crías generan cierto dinero junto, el cual le permite suplir algunas necesidades como la reparación de sus viviendas y comprar algunos enseres del hogar. Además, mejora la alimentación en el hogar, ya que en el caso de los bovinos suple de leche a los niños, mientras que los cerdos proporcionan la carne para toda la familia. Bueno, primera vez, mi nombre es Jorge Monción y vamos en el fondo. Yo entiendo que esto ha sido muy importante, con motivo a que mucha gente no podíamos hacer un comedero y motivo a ustedes se ha hecho. Otro de los aportes de los módulos es que a través del estiércol aportan abono a las huertas y los cultivos. Desde el punto de vista ambiental, se reduce la contaminación, en el caso de los cerdos, con la construcción de las pocilgas con sus estercoleros y en el caso de los vacunos, con la construcción de los establos con sus comederos y bebederos. Mi nombre es Antonio Rodríguez, vivamos en la comunidad de Arroyito Malo. Ese módulo nos ha servido de utilidad porque sirve para comedero, para vaca, y lo utilizamos ponemos piedra de sal, le echamos alimento, llego a picar, todo eso lo utilizamos. Bueno, eso comenzó, vamos a poner, entregando, se la han entregado, es decir que cuando para hay que entregarle a otro. Todo ya lo que le han entregado en el tiempo que esté de siembra, de quitársela a la vaca, y si es macho, habría que venderlo para comprar una hembra, para entregárselo a otra persona. Ese proceso se hace para entregárselo a un socio, sea el que tenga menos o el que más lo necesite. Sí, ese es un beneficio, porque le digo que es un beneficio, porque a veces hay gente que no tienen con qué comprar una novillita
o no tienen cómo tener una vaca, la logran por ese módulo y ahí comienzan a tener. Oye. En las comunidades campesinas siempre han existido prácticas tradicionales de ayuda mutua para hacer el trabajo cotidiano, que casi siempre son pesados y duros. Estas, a la vez de cumplir con una tarea específica como deshiervar el conuco, cobijar la casa o recolectar la cosecha, crean lazos de solidaridad y amistad entre los agricultores. Quizás la más popular y usada es el convite, donde los compañeros se reúnen un determinado día para ejecutar un determinado trabajo y así logran hacer un trabajo en menor tiempo y sobre todo economizar recursos económicos. Sí, mi nombre es Margarita Betances, trabajo en la Universidad ISA, específicamente en el Departamento de Recursos Naturales. Ahora mismo estamos ejecutando con los muchachos de la licenciatura en Ecología y Gestión Ambiental lo que es el campamento de verano con el proyecto Naturaleza, porque creemos que este proyecto hace trabajos de desarrollo rural integral y sostenible. Y siempre me gusta que ellos tengan esta experiencia para que convivan con la comunidad y hagan trabajos de desarrollo sostenible. Bueno, mi nombre es Gabriela Rosa. Bueno, la idea principal es aprender los trabajos de agroforestería que hace Naturaleza. Siempre se quedan en el aire, en el aula, nos dicen, pueden hacer policultivos, pueden mezclar, pueden hacer huertos en los hogares, pero nunca vimos de cerca y de lleno cómo realmente se puede llevar una parcela agroforestal a un hogar de bajos recursos o en el campo. Algo increíble, esa es la primera fundación o ONG que yo he visto que lleva a cabo no simplemente la idea de instalar las parcelas agroforestales, sino más bien de capacitar a la persona, porque de nada vale que uno le instale y venga y le dé todo si al final no le enseña cómo mantenerlo. Entonces, para mí el trabajo ha sido súper completo, porque ellos tienen, o sea, ya el beneficiario tiene todo en la mano, que no puede poner excusas para no mejorar su calidad de vida. Ya si él no lo hace, bueno, pues es porque no quiso, pero ustedes le enseñan cómo mantener todo. Es bien dicho lo del dicho de enseñar al hombre a pescar, que si le das el pez, no va a saber cómo hacerlo en su vida. Bueno, aquí en el vivero, lo primero es que buscamos la tierra, ligamos y con el equipo de trabajo preparamos, llenamos la funda, después la organizamos por parte, así como ustedes ven que está aquí. Aquí tenemos el cacao. El cacao está para llevar a la finca a sembrar a los 4 meses. Y vea la condición que está muy bonito hasta ahora. Aquí tenemos el café. Vea la condición que está bien bonito. También lo llevamos a la finca a los 90 días. Lo procesamos allá igual. El grupo siempre reunamos, vamos a trabajar todo por parte. Hoy trabajamos conmigo, mañana con el otro y así lo hagamos. Coordinamos un día. Por ejemplo, mañana vamos conmigo, yo voy 3 o 4 días antes ante los otros compañeros y le digo, por ejemplo, el sábado vamos a trabajar conmigo. Ya ellos saben que van cada uno, si no pueden ir, mandan uno. Dentro del ámbito de conservar y producir, también existe el concepto de la gestión de riesgo ante desastres naturales. Es una estrategia para disminuir la vulnerabilidad y promover acción de conservación, prevención y mitigación frente a desastres originados por el hombre o por la propia naturaleza. Para que estos funcionen,
En la zona del proyecto Protección Sostenible de los Recursos Naturales y la Reducción de Pobreza en las zonas periféricas del área protegida del Parque Nacional Nalga de Maco, de la provincia Santiago Rodríguez, República Dominicana, se han realizado actividades de capacitación donde se entrena a los participantes para responder ante una situación de emergencia. Mi nombre es José Antonio Toribio Rodríguez. Estamos en la comunidad de La Jinita, de sección La Jinita. Nos juntamos un equipo de hombres y mujeres con pico, pala, azá, colines y hagamos un contrafuego. Contrafuego es que si viene subiendo el fuego, la loma, entonces hagamos una vera amplia con pala, colines y apagamos el fuego. Entonces le damos fuego, le damos candela contrario, para que cuando se junte el fuego ya ahí se controle el fuego. Bueno, en la época de Cuaresma, que es la época caliente, siempre gente desaprensiva le dan fuego a las lomas y siempre nosotros lo hagamos. El mensaje final de este video: todo lo que existe en el mundo tiene su función. Una gota de lluvia alimenta un río, un pedazo de tierra sostiene una familia, un árbol nos da una casa y el hombre consciente nunca destruye la naturaleza.